Guys mo, akong gitabangan akong friend guys so ka maglimpyo diri sa iyahang kwan guys kay gipabalhin man siya dito sa ilaha guys, gipalayas siya nya amo ning gilimpyuhan diri kaning ni am kuana eryaha kay naay balay diri nga sa kuang igagaw diri siya sa mo puyo nya silingan na kayo mi guys mo na nga ako na lang siyang gitabangan diri og limpyo guys na kay luoy pud kayo akong friend silingan na hinuon kay mi guys dili na siya paryaton dito sa layo guys mo na nga ako na lang siyang tabangan akong gikuan amo sa ning gipang limpyon kay gipanglabayan diri og mga basura guys mo na nga ako tabangan siya og limpyo nagpuli-puli rami ani guys og kuan lampas og mura na guys kay luoy kayo akong friend guys.